Ровно продукцияҕа наадыйаннар хайаан кэбистилэр. Ровно продукцияҕа наадыйаннар быһан кэбистилэр хаарыаннаах эфирбын. Аха. Итинник дьэ киһи барыта наадыйар продукциялара. Оннук. Маны прямой эфир буола турар иһин диэн билбэттэр буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына миллионер из трущоб буолуом дуо диэн эфирым иккис чааһын оттон салгыыбын диэн да эфирбын салгыыбын. Оттон предприниматель диэн киһи ол туох буоллаҕа дии араас проблеманы быһаараммыт, харгыстары туорааммыт предприниматель буолар буоллахпыт дии. Ким эрэ киирдэ баһаста хоруйуон да звугум баар да уохту. Онно хоруйуор диэри билиһиннэриим. Мин Туйаара Жиркова диэммин Уус Алдан улууһуттан Бэйдиҥиттэн хаҥарабын. Дэриэбинэҕэ олорон эрэ, халаатынан сылдьан эрэ, орон үрдүгэр олорон эрэ киһи миллионер буолуо дуо диэн Санаан көрүҥ эрэ, толкуйдаан көрүҥ эрэ, оттон бу биһиги Академия успех вместе амбассадордара оттон оннук кыахтаах олоробут. Аһа, о, Хардаана махтаал. Аһа. Оннук кыахтаах олоробут. А, ити продукция туһугар эмиэ боппуруоһугар эриэннэр тугу эрэ баттааммын моһуохтаата короче. Буолуом дуо диэн. Һэ, бу маннык кыах барыбытыгар бэриллэр диэн уонна бу мин Туйаара Жиркова Уус Алдантан дьиэбиттэн олорон эрэммин эһиэхэ эмиэ оннук кыах баар, бэҕэтийэр итэҕэйин, бу баһаалыста бу инструмент баар, академия диэн инструмент баар, доруобуйаҕытын тупсарынын, тулалыыр дьоҥҥутун доруобуйатын тупсарын уонна дохуокка тахсар гына үлэлээн аптекаҕытын уларытан кэбиһэҕит просто. Син биир киһи үйэ тухары аптекаҕа сылдьар киһи үйэ тухары доруобуйаҕа наадыйар киһи үйэ тухары дохуокка наадыйар да ону аптекаҕытын уонна үлэлии сиргитин уларытан кэбиһэҕит бу манна академия успех вместе диэн дойдуга уонна өссө ону таһынан манна наһаа үчүгдүк окружениен уларыйан хаалар эн тула долларовай миллионердар маннык курдук олох тыга сылдьар үлэһит да үлэһит бэйэбэ хайдыаххай үлэһит харахтара уоттаах олоххо тардыһыылаах сырдыкка тардыһыылаах үүнэ үүнэр хайдар суолу тутуспут дьоннору кытта тэбиис тэҥэ биир долгуҥҥа олорсоҥҥун барсан иһэҕин барсан иһэҕин барсан иһэҕин һэ биир да харчыны төлөөбөккүн эн манна просто бэйэн бу маннык аптаах продукцияларын аһааҥҥын бэйэн доруобуйаҕын көннөрүнэҥҥин бу технологиялары туттаҥҥын да ол ата тугуй технология для здоровья диэн ыраас ууну иһии үөрэ-көтө сылдьыы позитивка зарядка хамсааһын правильное питание правильное мышление ону барытын бу академияҕа дьайыахха үчүгэйдик олох били бэйигэр өйгөр-санааҕар киллэрэллэр если ты эн бэйэн баҕарар эрэ буоллаххына биллэн турар сөп Ону бу иннинээҕи эфирбар буоллаҕына саҥа проекка киирбиппитин кэпсээтим уонна буоллаҕына бу саҥа проектыгар туох продукциялар баалларый диэн ону кэпсээн истэхпинэ ити моһуохтаан баран хаалла. Неоинулин диэҥҥэ кэллим быһылаах этэ. Неоинулин сахарный диабеттарга уонна барытын кэпсээтим быһылаах дии. Барытын кэпсээтим уонна бу билигин дьэ кедровитин диэн флагман биһи бу флагман продуктабыт манна капсула арыы диэтэхпинэ араас дьоннор били бытыылкалаах арыыны аһаныыллар оннук буолбатах бу маннык капсула конфетка курдук наһаа үчүгэй амтаннаах били от-мас амтана сымала амтана тиит да баххайа диэн баар буолааччы дии сымалата ол ону ыстааччыбыт дьоҕо сылдьан эбэтэр били мутукчаны сиэччибит дии Күөх мутукчаны саас тылыннаҕына оннук амтаннаах от-мас амтаннаах наһаа үчүгэй манна иһигэр аптаах арыы баар. Кедровое масло уонна дигидрогверситин баар манна һэ. Бу конфеткабыт буоллаҕына наһаа минньигэс олох. Мин бүгүн бирээмэ үһү сиэтим оҥуммар. Уонна ити билигин сиэн көрдөрүөхпүн баҕарбытым гынан баран харыстыыбын эмиэ. Так, кедровиктин туһунан билиһиннэриим эрэ. Так. Укрепляет иммунитет, восстанавливает клетки кожи и кишечник кожи диэбиккэ диэри. Манна бу иһигэр баар арыынан үчүгэй баайда манан ньаххаарыччы оттон биһэҕин. Олох били тымныыга эгин киһи сирэйин Тоҥмот, кытарбат уонна наһаа үчүгэй увлажненнай буолар уонна били тымныыга киһи миэнэ үйэ тухары олох били маннык оҕо эрдэхпиттэн хатарар идэлээх хатарар идэлээх уонна төһө да кириэми хот син биир сотору буолан баран хатан хаалар. Ону бирэм маннык били күүскэ маннык гыннахха манан олох хайытта барар курдук буолааччы этэ. Ону наһаа үчүгэй олох били маннык хайаан кэбиһэр. Увлажняйдаан һымнатан кэбиһэр. Оннук гынар наһаа үчүгэй арыы. Олох бирээмэ маннык сыта кытта наһаа үчүгэй. Били урут арыы баар буолааччы этэ да оннук сыттаах. Дьиҥнээх арыы. Сөп. Кедровитинер является уникальным сочетанием двух природных компонентов высокоочищенного дигидрокверцетина и масла кедрового ореха, которые не только смогут эффективно поддержать и активизировать иммунную систему, но и предотвратить развитие многих-многих заболеваний. Рекомендуется в качестве биологически активной добавки к пище источника дигидрокверцетина. Кроме того, масло кедрового ореха играет роль аккумулятора энергии, то есть удерживает дигидрокверцетин в желудочно-кишечном тракте до полного усвоения. Ага. Туох снижает синдром хронической усталости, повышает умственную и физическую работоспособность, повышает защитные силы организма, стимулирует работу иммунной системы, способствует омоложению организма, наһаа насыщая его необходимыми ценными витаминами, микро- и макроэлементами, благоприятно влияет на кожные покровы, нормализуя синтез коллагена, эластина в коже. ХВТД является эффективным природным общеукрепляющим средством и антиоксидантом. Перед применением рекомендуется проконсультироваться с врачом. Тапи мана ас диибит Клеточное питание диибит, ону буоллаҕына манна баат диэн суруйаллар. Ону тоҕотун быһаарыам, тоҕо баат дииллэрин һэ. Тоҕо диэтэр буоллаҕына биһиги Россияҕа бу систиэмэбитигэр биһиэхэ сокуоҥҥа клеточное питание диэн өйдөбүл суох эбит сөп. Туох диэн баарый госреестр диэн дуу, ГОСТ, ГОСТ аһа. Ол онно 1905 хас эрэ сыллаахха оҥоһуллубутунан ол ГОСТ хаттаан көрүллэн уларыйа илик эбит бу баччаҕа диэри. Эп инньэ гынан буоллаҕына ол былыргы-былыргы 1905 биэһинис сыллардааҕы ГОСТунан суруллар бу. Аны буоллаҕына оҕоҕо 12 саастарыттан иилиэн суруллар. Ол баат холобура ол ГОСТунан оннук эбит сөп. Инньэ гынан били сокуон хараҕыгар сөп түбэһээрилэр хайыахтара биһиэннэрэ 1954 Агафья махтал. Хайыахтара биһиэннэрэ то сокуонунан сөп түбэһээри онну бартан суруйалларыгар тиийэллэр буоллаҕа дьэ бу манна туохтарыгар аннотациятыгар ити сайтарыгар суруйалларыгар тиийэллэр онну суруйбатахтарына документ ылбаттар лицензия ылбаттар сертификат ылбаттар да ол иһин буоллаҕына итинник Хоруктаах. Ону ити хаҥа дьоннор билбэттэр клеточное питание диигит, аһылык диигит уонна тоҕо баат диэний диэн ити боппуруостар кэлээччилэр, онно эппиэттээтим. Сөп. Ону таһынан былаан элбэх, былаан киэҥ. Бу эрэ буолбатах, бази витамин диэн омега та били сыыһа баҕар этэн кэбиһиэҕим көрүүм эрэ. Омега плюс диэн иһэр. Туох масло печени акулы диэн киириэхтээх. Снижает вероятность возникновения онкозаболеваний и способствует противодействию старения. Значит, ди омега плюс киириэхтээх, өссө туох киириэхтээх. Бу кедровитиммыт манна холобура 33 штука бар, 60 штукалаах буолуохтаах, улучшенная формула да. Ону таһынан туох диэн киириэхтээх. Сквален диэн, сквален уонна CBD диэн. Уонна черный тмин диэн киириэхтээх. Былаан элбэх. Сөп, ону таһынан ол анарааҥҥы австралийскай продукцияларбыт кэлиэхтэрэ. 15 продукциялаах буоларбыт пока. Онтон өссө үчүгэй биир былааны этэллэр. Туох диэн барыта маннык үлэлээн-үлэлээн туох этапка тиийиэхтээхпит аны бесплатная франшиза диэҥҥэ ити торговый центрдарга эн маннык островоктар бааллар бу киоскалар островоктар деген оннукка оннук оннугу үлэлэтэр кыахтанабыт. Сөп, онно наһаа үчүгэйдик онно холобура аптека курдук дьоннор онно кэлэннэр бу маннык сөптөөх аһынан аһаан эбэтэр атыылаһан бараллар. Оннук торговай точкалары арынар кыахтанабыт. Ону таһынан былаан киэҥ. Былаан киэҥ. Тугу этээри гынным? Мааҕын ити бастакы эфиргэ эппитим курдук да, бу икки сыл статистикатынан биэһэн биэһэн хас эрэ миллиардер аҥардас бу фарм индустрияҕа бу эйгэҕэ саҥа миллиардердар баар буолбуттар диэн онон буллаҕына биһиэхэ эмиэ оннук кыах бэриллэр буолар босхо доҕоттор ээ Дьоҥҥо кэпсээн, олох бүгэн баран олорумаан, дьоҥҥо кэпсээн, хатаннын, хатамматын, өйдөөтүннэр, өйдөөбөтүннэр. Эн биир киһи барыта кыһалҕалаах. Тула өттүгүтүн көрүнүөн, биир эбит муус доруобай киһи баар дуо? Аны туран буоллаҕына, билигин киһи барыта оттон өйдөөтө дии бу сөптөөх аһылык диэн наадалааҕын, бу аптека эмэ диэн биири дьэ эмтиир уонна иккиһин одно лечит, другое калечит диэн да ону өйдөөтүбүт. Наһаа сыаналаах буоллулар. Биэһиннэрэ баһаалыста билигин баһаалыста 2 тыһыынча, 2 тыһыынча икки мөһөөхтөр эрэ. Бу билигин апрель ый старт продаж буолуор диэри акция буола турар дии биэһэн бырыһыаннаах скидка уонна биһэн Андрей Артуровичпыт оттон олох щедрый души человек, олох человек с открытым, добрым сердцем, который заботится о каждом из нас диэн маҕаһыын арыйыаҕа олох акциянан олох кутан кэбиһиэҕэ. Олох оннукка бэлэм олорун уонна дьоҥҥо онуоха диэри кэпсээн-ипсээн бу быыһык кэм хаалбытыгар биир ыйтан кыра хаалла дии дьоҥҥо кэпсээн-ипсээн дьон туох диэҕэй диэн үс тылга хаайтарымаан киһи олоҕо биир бириэмэ буоллаҕына олох бириэмэ буоллаҕына оттон неумолимо баран иһэр да төннүбэт хайдах даҕаны эн миллиардер буол, хайдах даҕаны баай туох буол, көмүстээх, алмаастаах буол, бириэмэ диэн төннүбэт, ытаан да ыллаан даҕаны төнүннэрбэккин, онон буоллаҕына уонна хаһан диэн баран Петр Тобуруокап хоһоонун курдук дии уонна хаһан диэн баран олох түһүнэн кэбиһиэххэ наада өссө эбэн эттэххэ оттон Ойуунускай диэн улуу убайбыт да 1920 Түөрт дуу, тоҕус дуу, хайа этэй Агафья сыллаахха суруйбут «Сүүс сыллаах улуу былаан» диэн айымньытыгар онно оттон бу инникини өтө көрөн суруйбут айымньылаах инньэ гынан буоллаҕына ол таас дыбарыастар баар буолуохтара, оннук буолуо, маннык буолуо диэн эппит суруйбут айымньылаах. Онно ол биир пуунунан аны 100 сылынан дьон Дьон туох диэн этэй, дьоҥҥо күүс-уох биэрэр «Жизнь токсины» диэн ааттыыр кинигэ. Оннук бороһуок астар баар буолуохтара диэн эппитэ, хоруйбута баар, оттон суруллубут суоруллубат, ол ханна даҕаны туохтаабат. Ону да ити наһаа киэҥник тарҕаппаттар, тоҕо диэтэр буоллаҕына били наследниктара туохтаахтар итиннэ били авторскай бырааптаахтар инньэ гынан баран күүскэ олох били кэпсэммэтэ маннык аһаҕастык кэпсээтин даҕаны холобура бу билигин миэнэ хайдах буолан билбэтим оттон наһаа миигин истибэттэр көрбөттөр ини диэммин ити кэпсиибин туох көрдүөхтэрин сөп авторскай быраапка хаччы көрдүөхтэрин сөп оннук оҥостон олороллор билигин Ойуунускай наследниктара инньэ гынан итэ туохтаммат сөп киэҥник киһи кыайан эппэт Суруйбат даҕаны 100 сыл анараа өттүгэр аһаа уонна манна даҕатан эттэхпинэ, мин маны аҕалыырбар ровно ноябрьга кини юбилейа буолар дии Агафья ити Тааттаттан Агафья хоруйар ровно кини юбилейа буолар тэрээһиннэрэ буолааччыларбыт да ноябрьга Онно мин аан бастаан бу үлэбиттэн уурайан, куоракка дьэ дьиэ снимайдаан, квартира снимайдаан тиийбиппэр онно дьэ Алтайдаах диэн убайбыт юбилейа буолбута. Триумфка олох полный лык курдук олорор да иһир суох этэ, турар да иһир суох этэ. Онно араас бу Биһиги дойдутун Баһаха иһигэр баар театр барыта мустан культурнай улахан мероприятие буолбута. Ровно сценарийа барыта ол 100 сыллаах былаанынан буолбута. Ханаан көрүн. Онно Кытайтан кэлбиттэрэ, ити ким диэн театр ким эрэ диэн кэлбитэ. Эмиэ ити олоҥхобут курдук кинилэр эмиэ олбуой эмнэлээхтэр дьэ ол, ол театр кэлбитэ. Ол артыыстара иһин кыттыыны ылбыттара. Уонна улахан улахан олох хас даҕаны иилээх маннык оһуохайга оһуохай тэриллибитэ, онно киирэн кыттыбытым. Онно мин саҥа билбитим киһи кыбыстыаҕа да бу оннук диэн суруйбут эбит диэн Ойуунускай. Вот уонуттан улуу айбыт эмиэ Кулаковскай ойуун түүлэ айымтыгар эмиэ баар 1910 сыллаахха уһуруллубут айымньы ол буоллаҕына туох диэний аан дойду ааттаахтарын кытта өйдөбүлэ туох диэн аан дойду ааттаахтарын араас албастарын ап гынан диэн сахалар хитимэн мэриимэн бүтэн мэрийэн хаалыман диэн бу аан дойду ааттаахтарын кинилэр албастарын эмиэ эһиги сатаан үөрэнин кинилэри кытта тэҥҥэ турар улахан омук буолун диэн өйдөбүллээх суолтата билигин даҕаны оттон күөрэйэн кэлэ турар айымньы баар. Өссө билигин ити кэлбит курдук, ол онно хоруйбутунан интэриэһинэй айымньы. Ити иккиэн улахан туохтар эбит, ойууттар иккиэн. Ол иһин итинник айымньылар хоруйан хааллараллар эбит. Улуу өйдөөхтөр дии. Онон буллаҕына кинилэр да эппиттэрэ баар, бу айылҕалаах да дьону кытта кэпсэттэххэ, оттон ровно сөп түбэһэр да барыта. Өссө туох дииллэр дии, улахан хамсааһын Сибииртэн хаҕаланыаҕа диэн хайдыы. Ону оттон баҕар биһи буолуохпут, туох даҕаны ону билбэт. Биһи да буоллахпытына тугуй диэн да. Итинник дьэ Интэриэһинэй туохтар бааллар, факты бааллар. Сөп, онон буоллаҕына олох били дьон туох диэҕэй игин диэнтэн олох аһаллыбаккаҕыт, куттаммаккаҕыт, дьоҥҥо кэпсээн, ипсээн, дьону быыһаан, абыраан бу үлүгэрдээх үчүгэй төрөөбүт күн олох юбилейым дуу диэхпэр диэри төрөөбүт күннээтим. Бу Сибэкки наһаа үчүгэйдик турар. Бу сибэкки сюрприз тиийэн кэлэн манна олох дэлби долгутан, Өлүөхүмэ курдук сиртэн, Покровскайтан, Тааттаттан, куораттан, Хатастан көрүҥ эрэ буо. Холобура туһаммыт дьоннор махтаналлар да итинник буолар эбит уонна туран Орто хоругунаан махтал, араас үтүө тыллар, видеолар игин кэлэ тураллар. Наһаа үчүгэй онтон ордук туох наада бу дойдуга дьоҥҥо туһалыыр, дьону дьоллуур диэн үрдүк дьол буолар эбит. Эбит. Оттон бу академияҕа кэлиэхпин диэри оннук инник иһин маннык иһин таҥарыам иһин диэн олох өйбөр ханан даҕаны киирэн тахсыбат киһи этим. Наһаа намыһах таһымнаах мантыкайбын этэбин олорбут эбиппин оннук наһаа намыһах сыаннастарынан халайтаран олорбут эбиппин да аны оттон Дьылҕа Хаан диэн баар Дьылҕа Хаан ыйааҕынан билээт маҕан эфиргэ хаҕаланыытыгар эппитим курдук оройго биэрэн умса анньан торбуктатан бараннар аҕалан бу академия диэн дойдуга олордон кэбиспиттэр. Онон туох туох диэн бу таах таах хаччына кирэтиигин диэн буолбатах манна олох улахан атын миссия бар улахан дириҥ суолталаах үлэ-хамнас дьарык инньэ гынан Холобура, сиилээн-сиилээмэн, өйдөөн-өйдөөмөн гыммыппын гынабын, оҥорбуппун оҥоробун, үлэлиирбин үлэлиибин, кэпсиирбин кэпсиибин, сэһэргиирбин сэһэргиибин, хайдах да буоллун бу сорох дьон оттон критика игин кэлэр, да то критика кэлэр булаана оҥото уже таһымҥа таххан эрэбин диэн бэйэбин сыаналыыбын туох диэн Инник хаҥар маннык гын, инник таҥан иһин дьиэбит курдук туох кэлэр мин бэйэм өйдүүрбүнэн, өйдөбүлбүнэн үлэлиибин, хамсыыбын, кимиэхэ даҕаны кими да үөхпэппин, кимиэхэ даҕаны оттон кытта этиһэр, хайыыр, ол аахсар санаа суох, хайдах эрэ гынан дьоҥҥо туһалаатарбын ханнык диэн үлэлии-хамсыы сылдьабын. Инник диэн тураммын оттон бу эфирбин түмүктүүбүн. Туох хатанарынан, хайдах хатанарынан бу маннык кыах кэлбитин олох туһаныаххайыҥ сахалар биһиги тахсан кэлиэххэйин туохтуоххайын диэн доруобай буолуоххайын чиҥ чөл туруктаах буолуоххайын чэгиэн чэбдик сылдьыаххайын үлэни-хамнаһы кыайыаххайын элбэх киһиэхэ туһалыаххайын уйгулаах, быйаҥнаах, толору, дьоллоох олохтонуоххайыҥ диэн тураммын эфирбин түмүктүүбүн. Кэлэр пятницаҕа туох да мэһэйдээбэтэҕинэ эмиэ эфиргэ тахсыаҕым. Хас күн аайы, ээ, хас нэдиэлэ аайы маннык тахса сатыыбын. Аһаҕа истээччилэр аллараа түһэҥҥит видеоларбын көрүөххүтүн сөп уонна барыгытын доҕоттор ити умнан олорор эбиппин диэ долгуйарбыттан академияҕа барыгытын ыҥырабын күн аайы 11 уон ааһыта араас таһымнаах көрсүһүүлэр буолаллар, тренинг буолар, презентация буолар, онно дьэ ол туох айылаах хайгыыр, улуу иһэ хайгыыр академияларай диэн оттон иһин биир билиэххитин, көрүөххүтүн баҕарыаххыт. Оннуттан ссылка баар, туох баар суруйаарын, сибээскэ тахсаарын, телеграм-каналбар киирээрин, барыгытын онно бу академияҕа ыҥырабын. Көрсүөххэ диэри.